Ameneyu ndithu ndi Peter Sambo, mnyamata uja amene alemba nyimbo yoti "Tachilowa Chaka China". Ameneyu ndithu, ameneyu wabwera, komanso akunena kuti wabwera okwiya kwambiri, ndipo akufuna ayilongosole nkhani ya zisankho, kuti nkhani ya zisankho iyi ikuyenda bwanji, nanga zikuti bwanji? Eyi, ndiye guys, basi tiyeni timuone kuti naye akuti chani. Guys, thank you so much, Malawian Cameras. Ndabwera okwiya lero, ndabwera okwiya kopsa. Nkhani tikuyamba lero, inu mukufuna mpana atibere, tikuona atibere mavoti, tikuona atibere mwachimulungu mulungu pang'ono yoncho nkutibera, tikuona. Malawi wa lero si wakalekale. Malawi uyu, uyu na Malawi uyuyu uyu, anthu anatsekuka maso, anthu akudziwa zimene chikuchitika. Anzathu kunjako akangoti ma elections akuoneka ngati kuti iyayi, zinthu sizikundiyendera ineyo, amaneneratu mwachangu, "I think apapa anthu sakundifuna, akulu, tengani chinthuchi, sichakwanu." Malawi sinalembedwe Chakwera. Malawi ndi Malawi, ndi dziko lakalekale. Chakwera kulibe, Chatsika kulibe. At the end of the day, amati akati munthu wina akakutsogola, umamuuza kuti, "Iyayi akulu, mmene zionekeramu mukutsogola ndinu." Siza 50 plus 1 iso, 50 plus 1 iyo apita munthu aleka, adutsa kalekale. Ena akafuna kuti akonze manambala, akonze konze, azichedwetse zinthu. Iwe Mtalimanja, mkazi wabwinobwino, mzimayi wabwinobwino, akuyendetsa zinthu bwinobwino, mufuna kuti mumsokoneze, kenako apange zinthu zimene mukufuna inu. Achakwera, takuwerengani kalekale, kalekale, osati lero. Takuwerengani kalekale inu. Ndika Timothy Mtamboko, ndi Timothy Mtamboyo amene amatchuka kuti kwawoko ndikoopsa kwambiri, amene tinamuwerenga kalekale. Ine ndinamuwerenga kalekale mukupanga naye koyambirira komwe musanatenge boma 2019. Namuwerenga kalekale mkulu amene uja, kuti akande kabodza, akande kovuta, akakande palibe cha nzeru chimene kanganene. Koma nthawi ijayi Amalawi timadziwa kuti ayi, bwanji awati asiyire zimene afuna apange. Let them do whatever they want to do at the moment for the peace and security of Malawi. Iye ayipangani zimene mukufuna. Antambo anatibweretsa mu boma lodabwitsa kwambiri la Tonse, kutibweretsa mu Tonse Alliance, anatibweretsa ndithu. Kenako Mtambo ali kuti? Ali mboma. Kenako Mtambo ali kuti? Ali kwa Ford. Kenako Mtambo ali kuti? Zisankho zifuna zichitike, ali mboma. Kumaona Amalawi kuti anthu ena ngabodza, ngakuba, ngodzikonda. Chimene akufuna iwo nkuti Malawi adzidyapo ndalama ina yake, ngati kuti analima Malawiyo ndiwo. Ndikuyamba izi lero chifukwa chakuti a MEC akupanga hold ma elections, akupanga hold zotsatira za ma elections, kunena kuti tikuwerengabe, iye tikuwerengabe, tifuna tione zinthu zikhala bwanji. A MEC alibe vuto ndi ine, ndipo ndilibe nawo vuto lopang'ono, koma ndi vuto ndi amene anasankha a MECwo kuti inu khalani pa mpando uwu, khalani apo, kumaona ngati kuti Mtalimanja awamvera. Ndi Mtalimanja aliyense, for the past few days tanena kuti ayi, mzimayi ndi wanzeru, mzimayi ndi wodekha, akupanga zinthu modekha ngati Jane Ansah. Nthawi ija anthu ankana ngati opusa a Jane Ansah, iye awa ngopusa, awa awa ngopepera, sakulankhula kwambiri. In Malawi at the moment, tikuuzeni chilungamo, nchonena kuti Mtalimanja uja, mzimayi uja, akupanga according to malamulo, atsatira malamulo, koma ena ake amene dzimanja zawo zili mu mphikamo afuna kuti pakhale nkhondo, pakhale kuyambanayambana. At the end of the day anene kuti ya zisankho izizi nullified. At the end of the day, tikuuzeni chilungamo, tikudziwa zimene mukupanga. Ife Tili ndi makutu ndi maso paliponse ngati Kamuzu Banda. Timamva, amatiuzanso ndi anzanu, anzanu mkati momwemo amatiuza kuti asambo kunoko afuna apange chakuti chakuti. Ndikamalemba pa Facebook kuti kodi awa afuna apange chakuti chakuti, sindimangodzitenga munzeru zangazi kapena mmutu mwanga, mu ubongo wanga, kungoganiza kuti yayi, ndamaka Budweiser, kenako after that chichitika ndi chakuti chakuti. In Malawi at the moment, people, tikudziwa MCP zimene mukupanga, zimene mufuna mutapanga zikukanikani chifukwa chakuti tikudziwani. A Sulemani, tikudziwani. A Richard Chimwendo Banda, ndikukudziwani bwinobwinonso kwambiri. Palibe pawiri munganene kuti sindikudziwani. Anyone in MCP, anyone in politics, ngati munakhala mu nthawi ya ineyo ngati mtolankhani, ngati wapa media, all over mawairesi onse otchuka ku Malawi, I'm telling you, ndikukudziwani. I know what you do. I've been at the tally center for many years, ndikuona zinthu zimene zikuchitika. Actually, I remember back in the day, nthawi imeneyoyo, ndani ameneyu, timati ndani, Willy Kalonga. Willy Kalonga ali chief elections officer, nditafunsa mafunso ena ake ku tally center, anandiuza, "Akulu, ngati moyo wanu mmaukonda, chokani pano, zipitani." Ndinapulumutsa moyo wanga. But at the end of the day, ndikunena kuti all the gimmicks and all the things that you do in the politics of Malawi as elections are concerned, I know, I know, and that I know that I know, and the people that tell me zimene zikuchitika ku Malawi on the ground si anthu soti ungowakayikire. Ena mukuyenda nawo pambalipo, mukudya nawo mbali imodzi. They tell me all the stupid things you're doing. They tell me, amandiuza panopa akupanga zakuti zakuti. Ena ali ku polisi ku Area 30 kwenikweniko, amandiuza panopa tikufuna kuchitika zakuti zakuti, koma tikukanika kupita chifukwa kuti abwana atiuza tisapiteko, atenga anyamata awo in the police service. I'm telling you. Nde panopa mwaona kuti mwaluza. At the end of the day, mwaluza kale. Why can't you accept kuti chinthu chitachiluza? Malawi sikutifuna. Malawi yasankha bena, osati ife. Why can't you accept the simple fact yonena kuti chisankho taluza? At the end of the day, tiapatse awa ayendetseko. Koma chifukwa chokuti wenanu mkatimo muli mtimilandu tinatake, munasokoneza ndalama za dziko, munapanga madiri osaoneka bwino, muli mmantha, mukwanyenga president achakwerawo kuti ayi, izi zimsathetse, mwinaso nawonso mwinaso zikuwakhudza. At the end of the day, mukupanga zinthu zokuti Malawi avutike. Ife nkhani yathu siyo kuti chipani chanji chiwine. Nkhani yathu siyo kuti DPP, UDF, kapena ya amayi ya Joyce Banda, timati chani pachi dzina lake kachipani kachamandi kama ndithawathawa, PP iwine. Ayitu, ayi. Nkhani yathu ndiyo kuti tikonze Malawi, tikonze zinthu zimene zikusokonekera. The rule of law must take its course, simple and straightforward. At the end of the day, we are trying to bring Malawi back to the glory days, and trust me, the glory days are not you, Chakwera. Ndinayamba kukana at the beginning mutangoyamba zokuti mukulowa ndale ya President Chakwera. If you remember, mwana wanu Nick Chakwera timacheza ndine, timacheza mbuyomu, zinthu zindivuta, amandithandiza kutenga ndalama kundipatsa. And I told Nick Chakwera as a friend, "Bambo wako sindikavotera," when I was in Malawi. Why I said that? Chifukwa chakuti ndimadziwa kuti tsogolo la Malawi silinagone umu. Tsogolo la Malawi libwera. And at the time ndili mtolankhani ku Matindi FM, imene ili Times Radio panopa, ndinali ku tally center. Ndimakumbukira Professor Arthur Peter Mutharika, president anga, ndinafunsa funso, funso limene linapweteka, koma anandiyankha. Ndinachosa za chipanizo kuti am affiliated kapena mwina mtima wanga umafuna a APM, because munthu wanzeru sungamusinthe, sunganene kuti ayi, ali nzinzeru koma ndi chitsiru. Sizingatheke. Munthu sungakhala ndi nzeru nkukhalanso chitsiru. APM ndinkachita kudziwa ndekha kuti mkulu uyu ngwanzeru, mkulu uyu Malawi ayitenga bwino. Atachoka Bingu wa Mutharika, that time a Bingu Mutharika ndimapatsa ulemu ochuluka kwambiri. That's a guy amene ndimamuopa. Now when he left, I just Banda nkutenga the reins of government ndikuluza kwa Peter Mutharika. Atawina Peter Mutharika, ndimakumbukira nayimbidwa mafoni as a reporter, as a journalist. Nayimbidwa foni ndili pa Akameza, kupita ku nyumba ya kunyambadwe. Anandilandira achina Ben Phiri, achina a DPP angapo. Nafika kumeneko as ma reporters, anthu anafunsa mafunso. Ndinafunsa funso limodzi. Even the president APM knows, even ndikamacheza panopa amadziwa kuti mkulu uyuyu ngati ndalakwitsa sadzakhala mbali yanga, sadzakhala mbali yanga. Sambo sadzakhala mbali yanga. It's because chilungamo chimene chimabwera patsogolo pa moyo wanga. Ndiye ndikunena kuti pano pa chonde, iMCP, osalimbitsa zinthu, osalipanga dziko lidutse mwa DRC, osalipanga dziko lidutse mwa Mozambiki, osalipanga dziko lidutse mwa Sudani. Ayi, chonde. Peter Mutharika mutampangitsa aluze zisankho, chifukwa chisankho choyamba musanamizire za madando. I know exactly what happened in that time. Zonse zikuchitika pano anthu amajambula kuti zinayenda potere, atolankhani timajambula. Koma chifukwa cha mtendere wa dziko la Malawi, Mutharika ananena kuti pangani zisankho zinanso. Zipani 520 100 kandi chani zinabwera pamodzi nkukambirana kuti tendipange chimodzi, tigwetse uyu. Nkhani sinali kutenga boma, inali kugwetsa munthu emwe anali mmodzi. Zipani kandi 12 kaya kufuna kugwetsa munthu mmodzi yekha. Ndiye pano pakuona ngati MCP yokha ingagwetse Peter Mutharika, because this guy, munthu uyuyu alinka ukadaulo odziwika ndipo omvetsetseka kuti atha kuyendetsa dziko, chuma cha dziko. Munatenga china Chithyola, kaya mati Mathyola, kuwapatsa Minister of Finance, sakudziwa chimene apange pene paja. Bingu wa Mutharika, Peter Mutharika anayesetsa kutenga Goodall Gondwe, munthu amene wakhala in World Bank, all over, running economics ya ku dziko la Malawi. At the moment munatenga Chithyola, munthu oti asamba kumene, asamba kumene, nkumpatsa chimphika choyang'anira ndalama za Malawi. Si zanu, ndi za Amalawi. Kumayang'anira ndalama ziyawo, ndalama iyi tipereke uku, nkukachipatsa chibudget chachikulu ku State House. Iyayi, kuti ana president adziyendayenda, adzipita maiko ena, eya, apa tipange mwakuti mudzipakula. At the end of the day, pano pa Malawi takwiya. Zisankho mwadziwa kale kale, a few days ago, 2 days ago, kuti mukuluza, but you can't accept chifukwa cha mtima wa nkhwidzi, moyo wakaligwiritsa, omana, ovuta, moyo wankhanza. Zonse zikhale zanga. Mpando wopatsidwa ndi wanthu ukukakamira foja. Mpando wakuti akuyikapo anthu, anthu omwewo akunena kuti chokaniponi. Iwe ukukakamira kuti yayi, ichi nchanga, ichi nchanga. Muopa cha? Muopa chani? What are you afraid of? Mukuopa chani? Kuti mukachoka pa mpandowo chitachitike chani? Mwayikirapo mazira. What are you afraid of? If you are a good person, munakhala munthu wabwino, mulibe mavuto, mulibe milandu, munakangoti ee, chinthu chandilemera ichi, nyamulani. Ifo aliyense akanyamula katundu, akaona kuti katunduyo matumba achimanga alemera, amamuza asendelandireko. Ulendo umakhala choncho. Komano ngati munthu akuti chithumba chikulemera, komano adakali zandizandi, ayi, ayi, chilipo chimene mubisa, chilipo chimene muopa. And this is my message ku MEC. Mayi Mtalimanja, dziko la Malawi linakukhulupirirani ngakhale timakukanani kuyambirirako. Taonetsa, mwaonetsa moyo, prudence mchingerezi, komanso zeru, wisdom, komanso kudekha, calmness. Mmakhala chete, odekha, mukuyankhulana ndi Amalawi. Munaphunzira bwino kwa Dr Jenasa kulankhula bwinobwino, pang'ono pang'ono, osakwiya, osakwiya. That's good. Komano panopa zonse zili m'manja mwanu, mayi. Awawa awa kapenanso awa akangokulakwitsani apapa, mayi, ah, I'm telling you, Malawi mudzamuona ngati kuti wakudani, because at the end of the day, Amalawi panopa, all our hope and our everything itayika mwa inuyo, Mayi Mtalimanja, kuti amayiwo aonetsa prudence ina yake, aonetsa kukhazikika, kulimba mtima. Amayiwo awa, I think, ndi abwino. Fo kuyambirira tinkadandaula, ee, ndi mwana wa uje, mwana wa uje, but at the moment ife zimene zitilibe nazo ntchito. Mayina abambo anu, amakolo anu, ma affiliations awo politically, we don't care. Tikudziwa kuti inuyo ndi munthu wa prudence, wa integrity, honesty and wisdom. Apa mukalakwitsa apa, ikwiya ni mizimu. Tsopano mizimu ikakwiya, palibe amayiretsa, chifukwa palibe amagwira mzimu kuti kodi iwe upanga chani. Kuyimenya, kumumenya mzimu uja sizimatheka. So at the end of the day, Malawi yafika pakona kuti ikhotere uku. Chonde, musayikhotetsere uku. Chonde, ndikuwuzani motsitsa mtima, mofatsa, modekha, don't let Malawi go the wrong way when you know the right way. Don't let our country go the wrong way. Go the right way, because at the end of the day, aliyense akudziwa. Mwakaniza ma media houses onse kuti asalengezenso dashboard yawo kuti zinthu zikuyenda bwanji ku Malawi. Iyayi, mudikire kaye MEC inene. Kodi MEC yo, kodi zisankho sizimachokera ma polling station? Anthu aku polling station akupereka ma results ndi awa, ndi awawa, tikudziwa wina ndi wakuti wakuti. Enanso ma MP a MCP ayamba kusangalala kale, ndawina. Kenako mukuti ya za president musalengeze, those are unofficial. Kodi unofficial kuchokera kuti? Sajambula anthuwo kumene aliko, anthu akujambula. Iye wawina ndi wakuti wakuti, wawina ndi wakuti wakuti, anthu adziwa kale. Ndiye president situdziwa bwanji? Ngati ma MP tikudziwa, president zivuta pati? Ngati zikuchitika komweko kumene kuchitika ma MP voti yawo, ma president ndiso zikuchitikira komweko, sitidziwa bwanji? Iye ayi, mutseke zimenezo, musapangenso ma dashboard. Mayi Mtalimanja, you are a lawyer by profession. I'm telling you this because I believe in you. At the moment, I believe in you. Please let the rule of law take its course. Lolani kuti lamulo ligwire ntchito yake. Awina ngakuti awina awa sangavomereze. Sinaonepo ku Malawi munthu atavomereza zisankho kuti iyayi, mwawina ndinu. Itozone Peter Mutharika amene amavomereza Tonse Alliance. Palibe anavomereza mbuyomu, aliyense amati ndaberedwa. Ndeka mtima akaka kachisimo aka kuonera kuti ndaberedwa all the time. Yeah, no, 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 I won the elections and somebody, no, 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 we don't do that. That's what I'm trying to tell you. Amalawi anzanga konse kumene tili, let's make sure kuti chisankho chichi chiyende molongosoka. Sindikukamba chifukwa chakuti ndine wa DPP at the moment, no. Ndikukamba chifukwa chakuti ndikufuna tichose asatana mboma, tichose anthu osakonda dziko lawo mboma, tichotse umphawi mboma, kuba mboma, zichoke. Mwandimva? Mwandimva Malawi? Nthawi yafika panoyi ndiyo kuti zinthu zisinthe. Whatever we can do, let's change our country, let's change Malawi. Zinthu zoyena kuti zisinthe basi. Inu, pa black market, pound sterling, ndalama ya ku Britain kuno, ya ku UK, mpaka nakufika 6000 to 1 Malawi kwacha. Sindikukamba za mabanki, mabanki ngakuba kale. Ndikukamba za ndalama pa black market, pamene anthu amadziwa kuti chimene ananyamulachi, value yake, kulemera kwake ndikotere. Amadziwa kuti yayi, pano paili pa 6000. Abanki atha ili pa 3000, koma ili pa 6000. Ndikuti ndalama ya Malawi ikafike pa 6000, Kamuzu Banda akubwera anayisiya pa 1 to 1 kapena 2 to 1. Lerolo ikafika pa 6000 UK pound sterling to Malawi kwacha. Ayi, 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 mpake zinthu zingokwera mitengo, mpake anthu angokhalira kuvutikirabe. Amene akumanena kuti boma ndi lomweri, sikuti zinthu ziwayendera amenewo, zinthu ziwavuta koopsa, koopsanso. Koma akudya ndalama zochoka m'manja mwa chipani, chipanicho chikutenga ndalama m'manja mwa boma. Ndinafunsa mafunso awiri nthawi inayake. Loyamba ndinanena kuti, pepani Dr Michael Usi, zokuti tinachezapo, timacheza, I don't mind. Komano ndinene kuti munthu aliyense akamuyambisa chipani amakhala ngati ali ndi funding, amakhala kugula magalimoto, kupanga chakuti chakuti. Kodi zimagalimoto zisimagula muli panokha bwanji? Zichokera kuti? Zichoka kuti? Kukhala mboma 2 years now, let's look at all this. Ndeti kunena kuti panopa tinasankha kale Amalawi, tinasankha Dr Arthur Peter Mutharika. Udokotala ndiwapatsa chifukwa chakuti professor ndiwoposa dokotala, chifukwa president aliyense kumalawi amadzipatsa udokotala. Professor Arthur Peter Mutharika wawina, tonse tikudziwa. Ndewu ikamachitika, anthu amadziwa kuti ine apa pande ndikupamanthidwa, apa ndikupwetekeka. Umasalenda, umakweza manja mmwamba kapena kunyamula salu yoyera, kansalu koyera, kukweza mmwamba, iyayi, apapa ndaluza. Why can't you do, bwana Dr Lazarus Chakwera, why can't you do that? Love Malawi more than your party, love Malawi more than your family. Kumalikonda dziko lanu kuposa ndalama, kuposa banja lanu. Ndikuchita mantha chifukwa ndikudziwa kuti kumene zinthu zikulowerako kukhala koyipa. And ndikuchita mantha chifukwa chokuti dziko langa, Malawi yathu, anthu kamtima kali apa. And anything, musamaone ngati kuti maiko amene zinthu zimayamba kulakwika, zinthu kusokonekera, kuti imakhala kuti iyayi, wina kanabaya wina, wina kutane, kupha wina. Ayi, kamakhala kanthu kakang'ono ngati kameneka, ngati kachisankho aka, kachisankho kumwe kaka, anthu nkuyambana, anthu kuphana, ena kukhala Matutsi, ena Mahutu. Nkhani zake zimakhala izi. Don't say kuti ndikupanga instigate nkhondo, ayi. Ningokuwuzani zisanachitike kuti mukapanga uchitsiru, usawi, matuvi, at the end of the day mupezeka kuti Amalawi amenyana, akhapana. Ndi aja mmasunga ni mifuti ni zikwanje chanjani aja, amamenyana miwa aja, atulukano tsopano mma1000. Ndiye musaone ngati akapanga zimenezo ndiye kuti Amalawi akhala chete. Nthawi ikafika ya chilungamo, munthu aliyense wa zeru amakwiya. Akakwiya ndi kuchoka ku uzimu, kukwiyako ndi uzimu, kumabwera physical. Physical, tsopano munthu amaonetsa nthanana zake, mphamvu zake, kunena kuti inenso nthonyamula chibonga kumenya yawa. Malawi asafike pamene papa. All I'm saying, Malawi asafike pamenepa. Koma simumva inu ndi zimimba zanu kumeneko, achimimba, simumva. Uyu ndi mkaziyu wadaziyu, opanda tsitsi nkomwe, omangotukwana, kumangolongolola, koma nzeru mulibe, muli mphutsi zokhazokha mutu mwake. Mukambirana, mukhala pansi fa, ndikumva kuti kuli timameeting tambirimbiri, mupanga timameeting tambirimbiri. Iwenso Mumba, iwe Mumba, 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 wadziyamba mochedwa, samala. Wadziyamba mochedwa, samala, usagwere mbuna yoti analima wena anakumba. Samala. I'm saying this from the bottom of my heart. Mmadziwa mundino anzanga, ndiye ndikuti samala, chifukwa dziko limatembenuka. Timphamvu timene anakupatsani Ambuye pang'ono chabe pang'ono, musatiseweretse. Kuchoka kubusa, tulalikira, tutani, osaziseweretsa, chifukwa Mulungu yemwe amakutembenukira munthu chifukwa chokuti ulimbana ndi mtundu wake. Mfuse Mose, anamuza, "Sulo watuko, ingoyima pa phiri uone kuti dziko limene ndimakuza watengera ana anga ndi kumeneko." Etu. So at the end of the day, Malawians, let's not take any stupidity from politicians, whether be it DPP, be it MCP, be it UDF, be it PP, be it what other parties are there. We made a choice, and our choice must stand. I'm coming to Malawi. Ndikubwera ku Malawi. Ndikudziwa kuti nake muzipanimu anakonzekera kuti ndikamatsika pa airport andigwire, ati atani kaya, ati ndalankhula udyo. Ayi, it's freedom of expression, the birthright of all nation newspaper. At the end of the day, tikuyenera kuti aliyense ndi udindo wake oti aone dziko lake likuyenda bwino. Ngati zinthu sakuyenda bwino, tinena. Ngati zinthu zikuyenda udyo, tinena. Ngati zinthu zikuyenda bwino, tinenanso, tiyamikira, tikuomberani m'manja. Koma osayembekezera m'manja nthawi zonse tidzikuomberani pamene mupanga utsiru. Let's be serious about this. Dziko ndi lathu ili. Give DPP mphamvu, asiyeni anyamule boma adzipita, asiyeni atenge boma adzipita, tione zina. Magetsi mwayika, msewu mwayika, kuyika dzimagetsi zambirimbiri, anthu achita sangalala. E, misewu iyi yabwino, yabwino, anthu sakudya. Iwe enda bwanji mmisewu, ndalama ya minibus alibe. Minibus mitengo ili uko. Be serious. Domingo, Domingo, samala, nthawi yako yatha. Mvera chimene Mulungu akunena, mvera chimene nthawi ikunena, mvera zimene Malawi anena. Bwana, palibe akudana nanu bwana. Anthu akufuna atenge chawo ni mpando, tsogolo lawo. Simple and straightforward. Dr Chakwera, I love you so much as a man, mukudziwanso inuyo. But no, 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 not in this context. No, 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 you are way, way out of line, and the people that are helping you do this, they're out of line. Daud Suleimani, I know all you guys have got money, mutandipanga sue anytime. I'm telling you, don't do anything stupid in this time. I know you personally more than you think that I know you. I do. Koma ndikunena kuti nonse, Richard Chimwendo Banda, take your time, khalani pansi. Munkagwira ntchito ku World Vision, tikudziwana ndine kwenikweni. World Vision kumene munkagwira ntchito ndi Madam Gertrude Mutharika ku World Vision kuja, ndikudziwani. Muli a chair ku Living Waters, tikudziwana inu ndine. Don't take things too personal. Mphamvu isakupangani corrupt. When things have gone wrong, they have gone wrong.